Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi zawil kiram. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunta, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, la tazuqu ni'matad dunya illa bi ibadatillah, wa la tazuqu ni'matal akhirah illa bi dukhulil jannah, wa la tazuqu ni'matal jannah illa bi ru'yatillah. Sadaqa Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, dan juga para thalabah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana paih meudhét-dhét. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah pada uroe nyang mulia raya nyoe ka neupertemukan geutanyoe bak teumpat nyang mulia, yaitu bak dayah Husnul Huda di Gampông Lungsa. Semoga pertemuan geutanyoe mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kiranya kita berpisah dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam senantiasa kita sampaikan pada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para al dan sahabat beliau sekalian, juga para ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mujtahidin dan muqallidin hingga hari kemudian. Yang ulôn tuan muliakan, pertama sekali, Walid sebagai pimpinan Dayah Husnul Huda, dan juga kepada seluruh unsur panitia pembangunan dayah nyoe, dan Teungku Geuchik, dan Teungku Imum, dan seluruh para abu-abu, para abu, para walid, abi yang ka berhadir pada tempat yang mulia ini. Dan juga teristimewa kepada seluruh para dewan guru, para santriwan dan santriwati di dayah yang geutanyoe cintai, dan kepada seluruh kaum ayah dan kaum mak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada uroe nyoe, lôn tuan geulakée langkah oleh Walid sinoe untuk acara, na acara peusijuek, peusijuek Abu di Paya Pasi. Jadi watée trok keunoe ka meutamah lom acara. Ya. Na lagée teuh lom. Ya. Na lagée teuh lom tu. Nyang meunan peugah bak Teungku, "Ih, payah tamé buku. Sabab teuh hana jeuet tahafai meudeh. Tamé buku." Nah, jadi ka keuh lôn ingat laju. Untuk thon-thon akan datang, meunyoe ka undangan keunoe, nyan kan padum thon ka acara ulang tahun, sabe-sabe lôn ngabu pèk pasi. Aléh hanjeuet laén nyan pih hom. Kaya hom, eh? Nak bri kaya hom na ureueng laén. Ya, lôn sabe ngon hom pèk pasi. Ha, sebenarnya lôn mendampingi Abu Pèk Pasi nyang beureukat bak Abu Pèk Pasi. Nah, nyan payah geumeureumpok ngon lôn ilée. Nah, Nabi. Ini Abu, ini bisa. Maka dalam hal nyan, dan tu Abu Pèk Pasi, lôn tuan peugah sikrék dua peue nyang jeuet. Walaupun dalam keadaan su hana jelas, artinya nyoe mantong masa dalam berubat. Ya, sebenarnya si hanjeuet peugah lé doktor, hai pih seumeubeuet. Hai pih seumeubeuet lé meudua buleuen dari doktor. Mantong ceukai bak Abu Pèk Pasi, dipeugah lé doktor, 2 buleuen hanjeuet, hanjeuet seumeubeuet. Nyoe na, buet pané nyoe. Ulée cuba, wat seumeubeuet. Memang nyoe sebagai kenyataan. Luwai Banda Aceh lé meuubat, asai ka poh 3 uroe, nyan ka sijuek. Ka sijuek. Meunyoe le seumayang asar nyan hana cerita jih keu manoe. Kali manoe bunga-bunga adalah cok uroe. Nyan ban keuadaan sijuek. Akhirnya, luhoi seksi pengajian, nyoe singoh beungoh, geutanyoe na beuet. Karena peuti guru malam, beuet bak lôn lheueh beungoh. Tabeuet singoh beungoh. Akhirnya, ka sepakat. Watée beuet beungoh, lôn peugah, nyoe teuseupôt peugah bak dari blah limong watée nyang beuet lam musala, nyoe ka mulai tabeuet. Hai tapike ngon awak sijuek-sijuek nyan hanjeuet meunan, harus bangkit. Nah, rupanya watée teucok tindakan lagée nyan, neubi puléh lé Allah. Sehingga hana jadi sijuek lé, watée ka hana jadi sijuek lé, akhirnya ka beurangkat. Watée malam ngon Teungku Ismail bak undangan, kadang-kadang troh Kuala Simpang tadi, Langsa, bahkan teucok dari Aceh Timu, kota Langsa, keudeh Kuala Simpang tiga jak. Ya. Jak poh 8 uroe, woe poh 2 malam, poh 3 malam. Jadi, nyan keuban hikmah geutanyoe seumeubeuet. Bék kana seu-ie bacut. Ka gantoe guru. Adakala nyang paleng parah kon karena wab seu-ie, wab hana muphom surah. Ya, watée hana muphom surah, ka hana ék balek ateueh buet. Nah, nyoe hanjeuet. Maka dalam hal nyoe, nyoe adalah pada uroe nyoe terdapat kekurangan-kekurangan dalam pembicaraan. Pada uroe nyoe, geutanyoe sedang berada dalam saboh buleuen yang merupakan buleuen Muharram. Buleuen Muharram nyoe na punya kelebihan dan juga na punya peristiwa yang sangat bersejarah. Sehingga oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, watée droe nyan sebagai khalifah nyang keudua, bak thon keu-6 daripada wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neumufakat, ya, neumufakat dengan para sahabat-sahabat yang lain bahwa geutanyoe di dalam Islam nyoe beuna thon droe. Karena awai sigohlom nyan cok thôn Masehi. Ya. Wah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat dari Makkah menuju Madinah bak thôn 622 Masehi. Thôn 622 Masehi. Sehingga watée masa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, neupeugahlah ketentuan bahwa thôn Hijriah nyan tajadikan sebagai thôn dalam Islam. Maka ditetapkanlah 1 Muharram merupakan thôn dalam Islam sebagai awal 1 Muharram. Artinya, buleuen Muharram nyoe dijadikan thôn dalam Islam hingga seterusnya sampai uroe nyoe. Maka alhamdulillah, geutanyoe ka berada dalam thôn tersebut. Kemudian dalam buleuen Muharram nyoe terjadi peristiwa yang luar biasa. Yang pertama sekali, menurut dalam riwayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala Abu Bakar. Abu Bakar. Peristiwa yang pertama, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala neuteurimong taubat nèk geutanyoe Nabiullah Adam alaihissalam. Setelah sekian lama neutanggoh lé Allah Ta'ala ateueh desya donya. Teuma desya donya kon desya hakiki. Meunyoe dalam kitab geupeugah maksiet suratan, kon hakikat. Artinya jalan untuk neupinah lé Allah Ta'ala Nabiullah Adam dalam syurga keunoe alam dunia. Karena kon teumpat jih geutanyoe manusia berada dalam syurga. Teumpat geutanyoe dunia. Ka leubeh awai neukheun lé Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Setelah neuhadirkan seluruh para malaikat, neukheun lé Allah, "Lôn akan lôn jadikan fil ardi, dalam bumi, akan khalifah." Maknanya makhluk yang namanya makhluk insani. Geutanyoe makhluk insani nyoe merupakan khalifah dalam permukaan bumoe nyoe. Mandum teuh, bèk pike presiden sagai khalifah kon. Geutanyoe geuchik kon, kadus kon, mandum geutanyoe khalifah. Makna khalifah adalah yang mengatur bumi. Yang mengatur bumi. Geujok bak geutanyoe manusia. Hana geujok bak bu. Meunyoe geujok bak bu, siat ka reuloh. Nyang meunyoe peugah irigasi di bu, siat ka reuloh. Ya. Tapi nyoe kon bèk di ka ada pojok beugok kon. Bèk di ka ada beugok. Oh, nyang ka pojok. Oh, kontraktor nyoe lagèe bu. Kon. Hana meudaleh, hana meudaleh. Nyang peugah buet droe. Hana geujok bak bu. Hana geujok bak ureuëng, hana geujok, hana geujok. Hana geujok bak rimueng. Nyoe geujok bak rimueng, that parah. Ya, jikreh mamani. Jadi pada geutanyoe, Allah Taala sebagai manusia mangat pun bumi. Termasuk nikmat nyang tanikmati lé geutanyoe daerah Lueng nyoe. Ya. Nyan irigasi Langkahan. Ya. Nyan adalah karena olah daripada manusia, teungku pemikiran, teungku kesejahteraan rakyat dan macam-macam. Sehingga keunoe u Lueng hantom taeu ié krueng. Na ié krueng apa? Lhée dua warna, lhée kunéng, lhée mirah. Bantu ié krueng Langkahan, masya Allah, luar biasa. Jeuet tapula padi, jeuet nyoe, jeuet jih. Keudeh sampai ngieng, keudeh Walu Putéh. Eh? Ka tu. Barokon ié krueng Langkahan, ureuëng dayah Lhok Angén sagai manoe. Ka nyan Mansur kan? Udeh kan? Ureuëng dayah Lhok Angén. Nyang hana ié krueng Langkahan. Ka mandum-mandum, udeh Walu Putéh. Nyang buet seutui pane ié jameun kan? Nah, tapi ié krueng Langkahan nyang Abi Hamid manoe barokon ideh di Lhok Angén, ka troh keudeh. Nyan adalah daripada manusia. Jadi, Nabiullah Adam sebagai khalifah, artinya cucu-cucu geuhnyan dan seluruhnya dari keturunan droeneuh adalah sebagai khalifah. Kemudian juga peristiwa, peristiwa dalam bulan Muharram. Kapai Nabiullah Nuh. Watée teujadi topan, topan nyang paleng besar, ianya banjir nyang luar biasa. Sehingga meukeumah dalam riwayat bak Bukét Judi. Rupanya pada uroe, pada buleuen Muharram juga merupakan peristiwa kapai tersebut bisa berlabuh. Ka lheueh meukeumah di ateueh bukét, akhirnya bisa berlabuh kembali. Dan juga dalam buleuen Muharram nyoe, seulamat Nabiullah Ibrahim dari apui nyang jiteuk di Namrud. Jiteuk di Namrud. Sehingga seulamat Nabiullah Ibrahim. Dalam Al-Quran geupeugah, "Ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim." Hai apui, beuleupie gata dan seulamatkan Nabi Ibrahim. Jameun kamoe ngon Abi Mansur, mungkin na lé mantong Abu hana teuingat lé. Na ureuëng nyang watée sakét-sakét demam dayah. Aksi musuh. Ya. Jak ramé-ramé jibaca, "Ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim." Akhé karena yakin bak baca, hai bak Al-Quran bah yakin. Leubeh puléh lé Allah. Nyan dak teukeudi droeneuh sijuek-sijuek aneuk miet, su'um aneuk miet malam-malam. Ya, hana payah kalon teungku imum tadi. Ha, tabaca ju droe, "Ya naru kuni bardan," ka jeuet. Na payah hal laén, hana payah nyan kan. Leubeh yakin, leubeh seulamat. Meunan cit neuseulamatkan lé Allah dalam buleuen Muharram nyoe Nabi Yusuf, artinya lepas dari penjara. Karena Nabi Allah Yusuf keunong penjara 7 thon dikarenakan fitnah. Peue fitnah? Dalam Al-Quran disebut, "Rawadathu Zulaikha." Rawadathu Zulaikha, inan jelas fitnah. Watée ka peugét pengkajian daripada awaknyan, ayat tersebut, menggoda akannya Yusuf oleh Zulaikha. Jadi, watée takdim maf'ul, waw dhamir kepada Yusuf, bermakna bahwa Zulaikha lah yang menggoda Yusuf. Karena kita akan Yusuf geugoda oleh Zulaikha. Nah, jadi pertanda inan bukan Nabi Yusuf yang goda Zulaikha. Perlu dibantu oleh riwayat-riwayat yang lain, yang tapi si bomong plam dan macam-macam. Nyan terbantu dengan bahwa betul-betul fitnah. Karena fitnah, maka terpenjara 7 thon. Dalam bulan Muharram juga selamat. Kemudian juga peristiwa dalam bulan Muharram tentang, yaitu terlepas Nabi Allah Musa daripada kejaran Fir'aun. Artinya, meunyoe dalam tafsir geupeugah berkenaan dengan kejadian nyan, pada malam tersebut, Musa beserta umatnya ka meukurong dalam istilah jih dalam blang padang Tih begitu. Artinya bak saboh lapangan nyang luwah. Hana meuho droe na nyang ka teubiet. Sementara watée ka rab suboh, karena Fir'aun jicok saboh keusimpulan, begitu teubiet mata uroe, geutanyoe akan tiyueb Musa serta kaumnya. Nyan ban prinsip Fir'aun. Rupanya, carông Fir'aun carông Allah. "Wa makaru makarallah, wallahu khairul makirin." Sehingga Allah Taala neupeupanyang, neupeupanyang malam. Begitu ka neupeupanyang malam, sabab janji lheueh teubiet mata uroe. Maka hana teubiet-teubiet mata uroe. Meulhèe jeuem, peuet jeuem ka hana teurasa. Awaknyan teungeut keudroe. Pakon keu jeuet? Pakon keu jeuet? Lagèe nyan keujadian. Nabiullah Musa neudeungoe suara hatif. "Hai Musa, gata hana leupah tateubiet daripada nanggroe Mesir nyoe, melainkan taba Nabi Yusuf sajan." Artinya, keumasan peuti geureunda Nabi Musa. Akan teutapi pat nyan, hana meupat. Karena ka sangkeng beudôh Nabi Musa neupidato. Pidato watèe nyan beupané mic, hana mic. Dalam pidato neukheun lé Nabi Musa, "Wahai kaum lôn, soe di antara gata, soe di antara droeneuh nyang teupat peuti Nabi Musa, Nabi Yusuf?" Dari nyang sangat jiôh tapeureulèe di lintah inoe geupeugah pengumuman, hana mic. Geudeungoe lé sidroe ureueng inong tuha. Beudôh geujak bak Nabi Musa, "Wahai Musa, ulôn lôn teupat peuti Nabi Yusuf. Tapi deungon syarat, barô lôn tem peugah, na dua boh syarat." Na dua boh syarat. Syarat nyang peurtama, meunyoe apabila tateurimong lôn peugah, nyan peugah. Maka ka seuôt Nabi Musa ka meukarab. Demi untuk keuseulamatan umat, kaum, neuseuôt, jeuet neujanji jeuet. Nyang peurtama, wahai Musa, lôn tacok di gata tateungku bak binéh krueng miet. Mé keudeh bak binéh krueng miet. Nyang keudua, óh watèe singoh dalam syeuruga, nyan peuratah nyang gata éh, wahai Musa, bèk na ureueng inong laén nyang éh. Nyan ban di ureueng inong tuha nyan. Artinya, sebagai yang mendampingi Musa, beugöt nyan. Mungkin ureueng tuha. Mungkin cit. Mana lagoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na neukheun, peue neukheun lé Rasulullah, Nabi geutanyoe, ureueng tuha, pakai duek-duek, mungkin dalam majlis na ureueng inong tuha, ureueng agam tuha, lagèe nyoe. Kheun Rasulullah, ureueng tuha hana tamong syeuruga. Sehingga beungéh Para sahabat, teumasok ureuëng inong, tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, jadi kamoe nyang tuha-tuha nyoe hana tamong syeuruga?" Rasulullah watabassama, watabassama Rasulullah. Rasulullah neukheun teuseunyum. Sehingga dibri penjelasan lé Rasulullah bahwa ahli syeuruga singoh hana nyang tuha-tuha. Artinya, lagée geupeugah dalam Al-Quran, "Uruban atraban." Lam surah Waqiah, wajah cantik-cantik mandum, muka montok-montok mandum. Meunan cit segala sesuatu. Jadi, pada umur juga demikian dan sebagainya. Jadi, nyan makna bahwa ureuëng inong, ureuëng tuha, kon cit inong, atas nama ureuëng tuha hana tamong syeuruga. Artinya, dalam syeuruga hana ureuëng tuha. Ureuëng muda-muda balia, boh nyang ka tuha inoe donya, meunan cit. Sehingga dengan demikian, peristiwa dalam bulan Muharram. Dalam hal tersebut, untuk amalan geutanyoe, di antara lain Rasulullah geupeugah, seafdal-afdal puasa sesudah Ramadan, yaitu Syahrullah Al-Muharram, buleuen Allah, yaitu buleuen Muharram. Nyan peutanda beuna, ka hana lé meusiuroe beuna. Meunan cit dalam riwayat nyang laén, tanyong lé para sahabat pada Rasulullah teuntang hal Arafah, puasa Arafah. Teuma ka lewat. Artinya pada uroe mameugang nyan, uroe Sabtu nyang ka lheueh. Jaweueb lé Rasulullah, puasa uroe Arafah bisa mengkafarahkan dosa yang telah lalu dan juga dosa yang ke depan. Tapi bèk cit puasa-puasa mantong, hana seumayang, nyan pih kon cit. Nyan tambahan. Kemudian, mangat ditanyong lom lé para sahabat teuntang Muharram, "Ya Rasulullah," maka neujaweueb lé Rasulullah, yaitu pura maksud Muharram nyan adalah Asyura. "Teuntang uroe Asyura, ya Rasulullah." Maka neujaweueb lé Rasulullah bahwa puasa uroe Asyura nyoe bisa menghapuskan dosa yang telah lalu. Jadi, dalam hal nyan, nyoe tanggal 10, meubèk salah, uroe Selasa akan datang, merupakan 10 Muharram. Maka, tacok keuseumpatan lé geutanyoe, karena dosa-dosa geutanyoe ka lheueh. Nyan sekilas teuntang peristiwa yang terjadi dalam bulan Muharram dan juga kelebihan. Kemudian, Imam Ghazali karamallahu wajhah neupeugah, "Inna awwala yanbihul abdu lil ibadah bi hadratin samawiyatin minallah wa taufiqin khassin ilahin." Yang bermakna, sesungguh yang pertama sekali jiteupeue lé manusia nyoe, lé hamba Allah nyoe untuk ibadat. Karena mandum-mandum geutanyoe tasadari bahwa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Geutanyoe geujadikan lé Allah untuk ibadat. Untuk ibadat. Nyang ibadat nyoe hasil akan taperoleh di masa akan datang. Man donya, donya teumpat peubuet ibadat. Rasulullah neukheun, "Ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah." Donya geujok bak geutanyoe, geujadikan untuk geutanyoe. Geujok blang, geujok ngon, geujok laôt, geujok gunong, uteuen, lampu dan sebagainya. Nyan khuliqat lakum. Tetapi nyang keudua, "Wa antum khuliqtum lil akhirah." Geutanyoe geujadikan untuk akhirat. Bèk na rencana untuk selama-lamanya nyoe hana. Beukaya that, dum na kaya geutanyoe. Bagi ureueng sagai. Kaya Fir'aun, kaya Namrud, kaya-kaya tu. Ku teuga. Ya, teuga lom. Nyoe awak kaum Nabi An, awak kaum An, Nabi. Awak kaum An, awaknyan bibeurean. Dan lain sebagainya. Teuga, teuga. Mandum tidak ada yang kekal dunia. "Wa antum khuliqtum lil akhirah." Geutanyoe geujadikan untuk akhirat. Maka karena geujadikan untuk akhirat, sebagai kebutuhan untuk akhirat, peue-peue kebutuhan untuk akhirat, mulai daripada alam kubur, mulai daripada alam kubur, seterusnya bangkit di Yaumil Mahsyar, dan seterusnya perjalanan-perjalanan menuju surga, bahkan seterusnya, mandum-mandum kebutuhan-kebutuhan nyang ka lheueh tapersiapkan di inoe di dunia. Meunyoe hana tapersiapkan di inoe dunia, maka karena demikian Allah Taala neupeugah lom, hanjeuet tuwoe teuh, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Perbanyakkanlah bekalan. Cari bekal sebanyak-banyaknya. Fa inna khairaz zadi taqwa, sebaik-baik bekalan adalah takwa kepada Allah. Melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Nyan merupakan bekalan yang sangat baik. Maka karena demikian, Imam Ghazali neupeugah bahwa sesungguhnya dunia nyoe neujok kepada ureueng nyang beriman. Lagèe geutanyoe banmandum para jamaah sekalian, ureueng nyang beriman. Liyatazawwadu, peue tujuan neujok dunia ureueng beriman? Untuk mencari bekal sebanyak-banyaknya dalam segala bentuk. Apakah ka seumeubeuet, nyang jeuet seumeubeuet, nyang membutuhkan mantong watèe beuet, membutuhkan watèe beuet, untuk beuet dan sebagainya. Oh, hana lagèe nyan, hibban, geutanyoe ureueng rasa cinta kepada ureueng beuet, ureueng seumeubeuet tabantu, tabantu dan sebagainya. Termasuk. Tapi namun muhibban, tapi tidak terlepas geutanyoe daripada menuntut. Minal mahdi ilal lahdi. Dia tuntut ilmu dari ayunan sampai ke liang kubur. Sampai ke liang kubur. Cuma bagi geutanyoe nyang ka tuha, ha mungkin lé untuk tajak mondok, teupaksa. Karena kesempatan lagèe nyoe, neuwoe Walid dari Darul Huda Lhok Angén, sehingga ka neubuka teumpat nyoe, ya, neubuka teumpat seumeubeuet. Nyang seumeubeuet nyoe adalah menuntut ridha Allah. Banmandum nyang seumeubeuet menuntut ridha Allah, hana menuntut nyang laén. Bèk teupiké cok saboh kesimpulan, rupanya manajemen seumeubeuet harus taatur pakriban cara watèe tawoe keu gampông, ada hai tabloe moto lagèe Abu di Paya Pasi di bawah daripada nyan. Nyan hana kuharap. Ya, beudôh, umpamanya santri jih. Abi lôn ka na 15 thôn tinggai nyoe. Jadi kiban nyoe, nyoe rencana lôn phon keuluwarga. Ya, lapor oleh nyan lôn phon keuluwarga, rencana seumeubeuet. Naseuhat bak abi. Piôh, oke. Naseuhat, rencana keuluwarga, ada nama keuluwarga, ada naseuhat kepada masalah keu seumeubeuet. Seumeubeuet nyoe hai Teungku, bunoe Teungku. Ilôn ngon geulinyueng droe lôn deungoe, watée thon 73 bèk salah. Nyoe kon 73, ban-ban woe Abu Angén di sama. Teupeu Teungku Simpang keu lôn nyoe. Kheun Abon watée deungon seumeubeuet nyang beuretak Razali Muhammad Syam. Kanwil nyang pertama nyang pernah jeuet Kanwil Aceh dan Ketua NPU Provinsi, nyoe ka lheueh wafat. Retak-retak nyan, Walid Noe, Walid Hasanon nyan retak ubit. Dan jampu, ya, jampu na glah-glah laén. Kheun Abon, nyoe lôn peuingat pada gata-gata meumandum, óh woe gampông beuna seumeubeuet. Bèk peugah hana murit. Na murit. Ka hana murit laén, mak ngon ayah cok murit. Óh lheueh nyan watée tameukawen, cok peurumoh sibagai murit. Bèk cok bidang laén mantong, keu beujeuet keu murit cit. Nyan keuh Abon. Meunyoe na taseumeubeuet, na lôn saja gata. Masya Allah, luar biasa. Luar biasa. Malaikat ilôn, secara pribadi ilôn. Ilôn seumeubeuet na di dayah Alue Angén. Tapi dayah ilôn hana. Bèk teuk nyan, nyoe bèk teuk kami Abu Bakar. Artinya, dayah nyang resmi sebagai dayah lôn, lôn hana. Tapi kon nyan tujuan. Sabab Abon geukheun seumeubeuet. Na seumeubeuet keunoe, na seumeubeuet seupôt, tiga-tiga na malam. Jadi, alhamdulillah, nyang penting seumeubeuet. Lagèe teungku-teungku nyang seumeubeuet sinoe, para dewan guru, umpama kan? Ah, wali kan? Ah. Nyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet sinoe bantu. Keuseumpatan bagi droeneuh. Hana meucéh tabuka dayah mandum. Kadang-kadang nyoe bèk ilèe peulaén meusaboh balèe inoe, ya, beutôi. Meunan kira-kira. Pakon? Karena hana jiwa untuk membangun. Keuseumpatan bagi droeneuh dan meubuka that droe, jak keunoe. Bak Walid. Oh, na kadang-kadang sagoe jih. Jak bak Abi. Abi ho ka, payah tahu umbut, nanti dah sana. Bak Abi Mansur. Jak keudeh lom, keudeh bak Teungku, bak Teungku Padé Bayang dan sebagainya. Pokoknya ini yang seumeubeuet. Nyang bèk dalam prinsip, ini dia. Hai ka peuseunang gob. Ya, dalam prinsip hai ka peuseunang gob, nyan ka peuseunang Abi Mahmud. Oleh Mahmud, nyan wa ka peuseunang Abi Mansur. Peuseunang Abi Padé Bayang. Maka dia jimpudak ka Abon, keudeh ka Putih, ka. Sehingga hana seumeubeuet. Padahai dia alumni dayah. Nyan dia, kayu menang besar. Ya. Nyang kuakèt, ya, walaupun kuakèt, tapi hana terlepas daripada seumeubeuet. Nah, jadi dayah. Nah, jadi alhamdulillah. Jadi, mamandum geutanyoe wajéb seumeubeuet. Nyang bèk dalam prinsip, baru taseumeubeuet nyoe na dayah droe. Ilôn ka 45 thon na tudung kan. Bacut kureueng siteungoh abad. 45 thon ka lôn seumeubeuet di dayah lôn. Na bosan, hana bosan. Hana bosan. Nah, meunyoe bosan, meunyoe seupôt lôn paih jra teuseumeubeuet. Dari glah limong watèe lagi. Man bayangkan glah limong watèe, ureueng agam na sekitar 400, awak inong di lam sala lé padum droe, 500 awak inong. Pokok jih na siribèe. Watèe jeuem seupôt walaupun sijeuem. Tapi peunteng ka seumeubeuet. Nah, karena ilmu yuntafa'u bih. Karena nyan lagèe lôn peugah sebagai persiapan kita. Jadi, mengharapkan kepada baik di tempat nyoe, tempat nyang laén, meunyoe geutanyoe nyang hana tempat droe, wajéb. Walaupun na tempat droe, na seumeubeuet. Na, alhamdulillah. Meunyoe na seumeubeuet, bèk jak bak Abi Mansur. Meunyoe na seumeubeuet, na jeuet rumoh. Nyoe rumoh. Ukeue payah tapeugah gagasan Abu di Paya Pasi. Taeu soe alumni-alumni nyang hana seumeubeuet, tamé ambulan. Nyoe Pak Haji di Bangni, mungkin peugah keudeh bak alumni-alumni Bangni nyang hana seumeubeuet. Akan trok ambulan Darul Huda, ya cok, ya cok ureueng nyang hana seumeubeuet. Anjir hana seumeubeuet. Nyan adalah ibadat. Liyatazawwadu masa akan datang. Bèk tacok lagèe munafék. Meunyoe munafék geupeugah lé Imam Ghazali, "Ka liyatazawwadu liyatazayyanu." Kendaraan mewah, nyoe ka gob ka ibloe nyang 5 miliar, ka bloe nyang 10 miliar. Ka leubeh pada nyan anti peluru lom. Meunyoe peluru Allah Taala pun anti peluru. Eh? Meunan cit rumoh, tamurah raya rumoh. Ya, murah raya rumoh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Hantom tadeungoe di rumoh nyan. Nyang keupeue? Yatazayyanu. Rumoh nyan mandum hias-hias. Kemudian nyang keulhèe, liyatamatta'u. Geujok donya nyoe bagi ureueng kafé, liyatamatta'u, untuk tamattu'. Tamattu' nyoe beuseudap-seudap. Seudap-seudap nyoe ka meucit rumoh raya. Na neukalon teungku kalon, watèe teungku jak-jak u Panton, ka jak-jak u Lôn Nimbo, kan nyan Honda nyang Honda ureueng pungo. Honda bicak, bicak peue Vespa, Vespa, na bendera raya nyang ada. Nyan takheun laju lé, takheun. Peue nyoe kafé pihom. Pokok jih seumpama lagèe nyan, nyan buet kafé. Luweue beukah, kayang bajèe beukah. Man kadang-kadang ada nyang ureueng Islam, tiru cit. Ada nyang muda-muda nyoe bèk, keunan model luweue nyang ka beukah. Peue beukah awai kan, peue dudoe nyan pihom hana tong ada apa na, ada benda. Nyang maksud jih nyan kan, pakaian geutanyoe, liyatamatta'u. Ureueng nyan geubeuseudap-seudap. Geubeuseudap-seudap lagèe nyan watèe geuék keu lam rumoh. Geuék lam uteuen. Oh nyan nyang mita gunong nyang manyang-manyang. Geujak keudéh u NTB, ya, u Lombok, na gunong nyang manyang saboh inan. Ya, paih watèe beungoh keujadian gempa, bulan piôh na di Lombok watèe nyan di NTB, na saboh acara. Lôn deungoe beurita dudoe haba TV nyang laén muan. Ramé that nyang di ateueh gunong nyan, nyang meubulé keunoe. Ya, awak bulé, awak nyang nyan. Isok lôn phon nyang inong bajèe geuti, nyang agam sigohlom na kira-kira. Nyan liyatamatta'u, tamattu', beuseudap-seudap. Cara beuseudap-seudap, jadi, oleh karena demikian, baik geutanyoe ureueng tuha, leubeh-leubeh kepada adik-adik kamoe nyang mantong ubit-ubit, ya, nyoe beuyakin-yakin. Dan meuneuteupeue nyoe beuet nyoe ibadat. Ibadat. Bahkan Rasulullah neupeugah, geutanyoe hadir dalam majlis ilmu, hadir dalam majlis ilmu, saboh saát lagèe ibadat 60 thôn. Lagèe ibadat 60 thôn. Ibadat 60 thôn, pada uroe tapuasa, Nyan, nyan takot. Lakèe meu'ah. Jih, teungoh siblah. Nyang beutôi teungoh siblah. Nyan, nyan lakèe meu'ah. Jadi, lôn sambung biôh teumantong, beuyakin-yakin. Oh, han sép lé inoe, karena kadang-kadang ka tinggi droe, jak keudéh luwa nyan. Keudéh bak pusat, hana inan keudéh. Oh, nah. Oh, payah pasi dan sebagainya. Jadi, oleh karena demikian, haba bunoe nyang neupeugah haba Imam Ghazali, yang pertama sekali, geutanyoe tateupeue untuk beribadat daripada bi hadratin samawiyatin minallah. Deungon neukeutok até lé Allah. Boh geutanyoe ureueng tuha, boh geutanyoe ureueng muda, adak pih kana dayah ini di rumoh, kana masjid di rumoh, han lôn taibadat. Pakon hana hadratin samawiyah. Pertama. Yang kedua, bi taufiqin khassin ilahi. Dengan taufik yang khusus daripada Tuhan. Nyoe ka neubi taufik lé Allah, alhamdulillah, adak lam uteuen teutap udeb. Jadi, tuan rasa nyan jeuem nyan ka ipeunuh, mungkin di buku ka ipeunuh cit. Jadi, nyoe pun tuan lakèe meu'ah, ka panyang bacut tuan peugah haba, leubeh dan kureueng tuan lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.